O, ian Baghmarani damsa biap mingsinggipa Bogakol wari inggipa. Ian dake warian nibo. Ino skango Bogakol inggipa rong·kolo boga pangnan dongronganina. Ia Bogakol warioni Dombe wariona, Dombe warioni Redingsi aro Wariskri inggipa warirangona soke warianakon. Ian dake mingsinggipa ia bol nikatgipade bolsal a·ding rabit nalsagittim. Ia nikatgipade Baghmara town-ni indoor stadium, inon badminton, cricket aro table tennis kal·na gita man·a. Basakoba somai man·ode inona na·simangba kal·e rona re·baibojok. Ian Baghmara town-ni indoor stadium. Ia a·bri aditan chua. Namen nitoa, rotoa, balwa nanga, rona rotogipa biap damsa ong·a. Ia da·o gari re·anggipade Dabit Songgital inggipana dakanggipa. Ia Chinasak chiring, Sintang Sitoramgipa biap mingsinggipa damsa donga. Ua nikatgipaan Dabit nalsa, ian bolsal a·bri, Bolsalgri a·bri. Aditan a·bri bakroa. Ua china dakanggipa. Namen nitoa, mingsinggipa biap damsa. De ia video-ko niksode na·simang ma·siatenggina, bebe ra·a. Pilaknan good morning. Ga·sujok, ian Sengran ex MLA sagini ma·gipani a·badim. Dakpile a·a bang·a. Indiba ia Ajumini nokgipade dongjajok. Iba da·o chawarigipa, demechikgipa Sastira M Sangma ia a·arangko gamrikenga, ua nirokenga. Ia nikatgipa a·bride Bolong a·dingni dakdoldolbagipa a·bri. Namen nitoa, rona rotobegipa biaprang, zoom ka·e mesokatna. Ian Bolong a·ding. Baghmarao chubatsranggipa a·brirangni damsa. Nake lens. Jerangan Baghmara Bolong a·ding nikkuja, chel·a donggiparang nikpachinanisa anga mesokatenga. Ua nikatgipan Bolong a·ding. Baghmara South Garo Hills-o chubatsranggipa a·bri damsa. Ian dakjoljol Bolong a·dingoni connection ong·pile. Ua, iachi dilsa a·briko nikatjajok. Ia bol peng·aha. Ian main road. Iachi Turaoni re·baoba aro Boldal gita re·bao gitcham bajarko, old market-ko man·e gita joljol. Ia chipak Dudhnoi Krishnai re·angna man·a, Williamnagar re·angna man·a, aroba Moheskola, Mahadio, Rongara, iarangchiba re·angna, ia sorok gitan re·angna man·a. Ian Turachina re·anggipa aro Boldal road gita, Bangladesh Boldal gitaba re·angna gita man·a, Turaona, Daluona. Aro indake mingjol joia gita Ian Rompa Bridge, Rompa Bridge. Ian Simsang dolong jakrachi angode, Moiskola, Mahadio, Rongara, Dambuk dake iano man·gen. Indiba Simsang dolongni jakasichi gita angode, Williamnagar, Rongjeng aro Shillongchina·ba joljol ia gita iano man·a. Ian mingsinggipa damsa biap an·senga. Derangan Baghmara nikkuja, anga mesokatenga. Niangaibo. De ia pringni bakna kan·dike anga ia video-ko dontongata. Pilaknan, good morning.